Helo, dach chi'n iawn? Dach chi'n gael dolyg da? Dach chi'n llawn? Dach chi'n teimlo fod bwyd a cwrw ddim yn cael effaith ar ydych chi erbyn hyn? So dach chi jyst dal i fita a gyfad a stwffio'ch gwyneb yn agos am o flwyddyn newydd? Bita allan o boredom? O, mae hynna'n effernol yndi. Chocolates, turkey sandwiches, turkey curry, wbeth efo twrci nhw fo, basically. A chocolate. A mince pies. Oh, sick o mince pies wan, dan. Mae stand-up comedians observational wastad yn dweud fod y cyfnod yma'n weird ag y purgatory. No man's land rhwng dolyg a flwyddyn newydd. Ond dwi eitha licio fo. Mae pob diwrnod fel diwrnod dolyg a blaen mae Santa. Sgyn ti byd i wneud ond cael lion, gwatch y teli a cyfad a bod yn dew. A chwarae games. Chwarae games. Os am graphics na'n byd yn mynd yn fanna. Mae rhaid i chwarae games dros dolyg jyst er mwyn helpu gael bad blood allan, cael gwared o'ch cabin fever, chwarae game, ffri efo pawb, cael drink, pawb yn hapus eto. Felly er mwyn helpu chi gael Nadolig llawn hwyl a ffrio, dwi wedi sgrifennu eitem fach o gemau Gareth i chi. Dwi'n licio chwarae games efo ngwestiwn achos mae'n ffordd dda basio'r amser yn ni. A mae'n golygu bod fi'n gorfod treulio gormod o amser yn ymchwilio pwy ydyn nhw a pa band maen nhw yn y ballu. Felly dyma chi fel treat Nadoligaidd, Gemau Gareth! Wow, sting! Ti wedi bod mewn lot o fandiau do? Do, dipyn de. Ti bach so'n anodd i wneud efo neu beth? Dwi'n gwybod. Dwi'n efo ni rhywun arall dweud. Ti bod reit anodd wan. Ti eisiau chwarae gem? Oes. Oce, enw gem yma di pa band mae Osian Cadelas yn a ddim yn. Gen i jingle? Ni gyd i'n neud yn chdi di'r rhywun sy'n canu? Pa fand mae Osian Candelas yn? Pa fand mae Osian Candelas ddim yn? Ti efo list o bandio fanna. Ti'n gorfod enwi'r band a dwi'n gorfod gesio os ydych chdi yn y band neu os ydych chdi ddim yn y band. Oce, iawn. Yr un cynta, Siddi. Ydy hwnna band? Mae hwnna'n fand go iawn yndi. Oeddech chdi yn nhw? Ti sydd wedi dweud yna? Da iawn, nes i siarad daw chdi allan. Dwi'n mynd i gesio bod oeddech chdi yn Siddi. Cywir. Un marc. Yes! Oce, band rhif 2, y bandana. Na, nesa. Gengeniro. Dwi'n na no way yn band gywir, Gen Genigo. Mi oedd o'n band. O'n i'n ysgol efo Gen Genigo, Hogan Lovely, o dras ei dalaeth. Mi oedd hwnna'n band, sti. Rwd. Cowboys Ross Botwnog. Wyt, definite. Ti chwarae piano, swn i'n abo cwrs na rwla. O, ti'n hanner iawn. Mi o'n i'n chwarae dyn nhw, ond dim ar y piano. Pala. Na, ddim y band gywir. Fake news. Hwnna oedd band cyntaf erioed fi. Ges i hwnna wrong hefyd. Palenco. O, ddacht? Ac yn Normal Oma, ia? Dwi yn Palenco, ond dwi ddim yn Normal Oma. Ia, hynna di'r unig gwaniaeth. Hwnna di'r unig gwaniaeth. Glyn Flags ar Tattoo Jamboree. Dwi'n meddwl bod fi cofio nhw. Band gyntaf chdi, ia? Dwi'n cofio can enwog nhw, Greatest Hits. Sut oedd yn mynd? Mae di bod yn noson hega, heno yn yr angl sydd... Na, heno yn yr angl sydd yn agyn o bandana. Do'n i ddim O'ch yn ti'n Glyn Flags ar Tattoo Jamboree? Do'n i ddim. Sioned, o'ch ti'n cadw sgôr? Na. Ce? Be di gwrch y ganu? Maes B to caffi, maes B. O, maes bi. O na, caffi, maes B Lenny, ond blwyddyn nesa fydde ar y big stage. Dwi'n mynd i wneud treble blwyddyn nesa. Maes B, Coron a Cadar. Arnold Schwarzenegger ta Dolph Lundgren. Dolph Lundgren. Ia. Gladiators ta Gladiator efo Russell Crowe. O, Gladiators. Ia. Barry Manilow ta Hugh Chiswell. Cheers. Yeah. Yeah. The Cheesemeister. Yeah. The big cheese. Class. Rambo ta Robocop. Oh, wow. Oh, mae'n tough, yndi? Robocop. Rambo'n just nuts, ni. Wel, gyd i'n deud hynna, dwi'n meddwl. O, oce. Na, oedd gen i fatha PTSD neu beth. Bitwch ta Sidar.
Bitter. Na, ti'n cael cwestiwn arall oes? Ti'n disgyn am un i gyd. Lager. Ie, lager. De Cymru ta Gogledd Cymru? Gogledd. Ie. Iha Sheila. Ta come on midfield. Come on, midfield. Ie. Lobscows ta Cawl. Lobscows. Ie. Steve Eves ta Brodyr Gregory. Steve Eves. Ie. Bryn Fawn ta Hugh Fash. Hyw Fash. So dwi'n misio peidio gael sash rhyw ddwrnod achos mae wedi dweud Bryn Fawn. Mae hwnna dy unig un o'ch de, ti di deud, dwi'n meddwl. Ti di deud bob un arall o Gogledd. Hyw Fash, definitely Hyw Fash. Mae'n awesome. Ne. Ti isio sash Hugh Fash? Swn i wrth y modd efo sash Hyw Fash, ond dwi'n Ie, gwybod. dim yn y cwrt yna, mate. Na. Os ydych chi wedi mwynhau y gemau yna, efallai fedrwch chi chwarae nhw adra gyda eich teulu a'ch ffrindiau. Dwi sorto wedi wingio rheola, felly does dim rhaid poeni am hynny. Mae gennau tîm o ymchwilwyr i helpu fi ddod i fyny efo'ch cwestiynau, so mae'n handi os ydych chi adra hefyd i gael tîm o ymchwilwyr. A mae bob tro yn helpu cael celeb yna fel Osian Candelas i chi neu hwyl arbenio fo. Felly blwyddyn newydd dda i chi, a na i weld chi yn 2018. O, dyfodol. Blwyddyn nesa. Wsos nesa. Na, dwi ddim, fydd na ddim Gareth wsos nesa. Mis nesa, ella. Tara!